Utamanya, baso Pariaman ko, iyo memang sangaik lawak saluruah baso Minang. Jadi, kalau lah bulan Rabiul Awal hari, kopi sekolah, "Hati-hati, anak, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa." Ah, kalau cucu tu ndak tahu urang Pariaman. Beko lah talamaik cucunyo tu, ado urang malinteh, nyo lantak dari camat, yang kanai lanjiang. Mandanga lanji, urang tahu. Ambo tamui, "Jo, di ma Jo, milik?" "Awak ka taji, cinggu do macam." Akhironyo manggaleh sate, ndak nyambung ni mau pitian mo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pariaman di baruah narek, Sintuak di bawah Kurai Taji, cando pangalan sayuik uleh, cuitulah untuang badan diri. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami, kamanakan di rantau tadanga sanang, tolonglah bantu badan kami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Iko eloknyo jadi ustad. Aia putiah lah duo tabuang, tambah tabuang ketek. Sudah tu aia jeruk lah. Jadi kudo bendi, nan maelo bendi, yo dapek sagu. Alhamdulillah, sadonyo kito dibari aia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat, keluarga besar IKLDS. IKLDS, dan keluarga Ladang Rimbo. Paguyuban Ladang Rimbo, Sungai Garinggiang, Kabupaten Padang Pariaman. Jadi, babarapo ari nan lalu, di Desa Lambek, manyonto. Itu mambawa ambo halal bihalal. Beliau pulang dari Jakarta. Kini nyo bawa lo ka Jakarta. Mudah-mudahan panjang umuanyo, sehat badannyo, barasil usahonyo, kayo rayonyo, amin. Pertemuan kita malam ini disponsori oleh Bonita Umrah. Ananda saya, Jeffrey, yang pakai batik dan pakai peci merah, hijau, putih ini. Jadi, kalau ada warga Sungai Garinggiang yang ingin pergi umrah, ya, hubungi beliau, tanya nomor HP-nya, dan minta brosurnya. Dan dia menyiapkan sebelum pergi itu ilmu manasik yang dilatih oleh ustad-ustad yang telah piawai dalam ibadah umrah dan haji. Begitu juga kalau Bapak ada haji khusus, haji furoda, maka Bonita siap juga memberangkatkan. Mudah-mudahan travel Bonita ini akan semakin didekati oleh orang Islam dan dapat beramal saleh, menjadikan umat-umat muslim yang akan pergi umrah itu mendapatkan umrah yang mabrur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga saya sampai ke sini tidak terlepas dari kerja keras Buya Yasril Umar, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah, Pasar Tanah Abang, Blok B. Urangnyo urang Ampek Angkek. Ampek Angkek, parang jo Lintau, parang jo anak Rajo Cino, ubek lakek pantang talampau, babaliak panyakik lamo. Itu kato pantun, nan sabananyo ndak ado tu. Kalau ubek lah lakek, kemudian kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengangkatkan segala penyakit. Amin. Amin. Ya Rabbal. Sia lai. Ah, sadonyo lai. Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak, daun nan rimbun di pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan, baiak dari kampuang sampai ka rantau. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babuah rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Tampek batanyo dek urang banyak. Juga tidak terlepas alim ulama, ongku, ya. Tuangku-tuangku kito, buya-buya kito, para habaib yang menegakkan kalimatullah. Di Pariaman itu sangat ternama Syekh Burhanuddin. Dengan surau yang kita lalui dari Bandara Katapiang sampai ke pantai, namanya? Ya, kemudian Sunua, Ulakan. Dan saya kalau pergi wirid ke Pasaman, tu tatap lalu ke sinan. Iko tibo di rel kereta api, tibo di pantai, taruih ka simpang, namanya, Simpang Apak, taruih ka Sungai Limau, kemudian lapeh ka, lah talampau tiku tu, anu lai. Tiku dulu basuah. Mudah-mudahan alim ulama kito cadiak pandai, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Kok suluahnyo tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, tapi bundo kanduang tu samo gadang jo anak ambo tu sajo. Ambo tanyoan kalau ambo wirid di pamarintahan, kapalo dinas, asisten, wali kota, bangko mudo-mudo, indak inyo nan mudo tu doh, Pak Ustaz, Pak Ustaz nan lah gaek. Kironyo ambo bacamin cako. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo. Amal saliah ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal. Bundo kanduang Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Tingga di rumah gadang sijangkor gadiang, nan salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sabuik pakiak budak manangih. Alamannyo carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang. Anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Abrah ka rancak rumah gadang urang Minang tu. Bandua salek kuciang malakok, sitindiah tupai bagaluik. Dapuanyo si Ambang Puruak, diliaknyo si Puti Bungsu. Batambah jo gondoriah. Atoknyo saga mangulampai, gonjongnyo rambuang mambacuik. Antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Di sinanlah bundo kanduang daulu marendo manarawang batanun. Jadi, bundo kanduang ko ndak disuruah ka sawah, ndak disuruah manyerakan jariang ka lauik doh, masiak kuliknyo. Inyo disuruah batanun di rumah gadang. Itu nan cocok untuak bundo kanduang. Kemudian bundo kanduang ko dek hebatnyo, Pak. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Acu itu santiangnyo bini apak tu. Iya kan? Dek pandai bundo batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Lorong di bareh nan ditanak, barasa di padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak badadak, dilampok jo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu hebatnyo bundo kanduang. Jan ditingga-tingganyo ndak? Ya kan? Ajo jan ditinggaan niang. Kenapa dia yang memasakkan kita setiap hari? Ndak ado mangaluah tu. Iya kan? Iya. Ikonyo kak salai. Jadi, terima kasih banyak, jono tibo ambo tadi antusias, warga paguyuban Ladang Rimbo, ya. Ladang Rimbo manyambuik ambo, katonyo, "Salamo ko kami manonton di YouTube, Ustaz. Kini ado urang e." Dia jatuh di usuk senyeknyo. Alhamdulillah, itulah kerja Allah Subhanahu. Jangankan bagi Bapak, saya sendiri ndak terbayang seperti ini. Kenapa? Saya dulu targetnya jadi mubalig ko. Kok ndak datang katib di musajik ambo, bisa ambo manggantian. Itu dulu. Tapi akhirnya saya ditetapkan oleh Allah menjadi mubalig. Kalau namonyo viral di Padang, itulah 40 tahun. Ado kawan ambo wirid zuhur di apo, di Musajik Mutatahirin Rawang, tu urang Piaman dulu pangurusnyo, Haji Umar. Di Rawang, Padang Teater, Padang. Haji Umar, urang Piaman tu. Ah, sinan tu kuliah zuhur 15 menit. Sudah azan, kemudian salat sunat, kemudian kuliah zuhur 15 menit. Ado urang marekam, jo HP ko, direkam kaji Buya ko yo. Namonyo urang gaek ko kan gaptek namonyo di urang kini. Gaptek ya. Nah, ya. Kalau di Inggrisan gap jadi itu. Gaptek, ya kan? Gagap tekno. Prasangka ambo sahari itu, ya kan? Nanti kalau ambo mati bisa nyo danga urang. Ah, sampai sinan sajo pangana ambo nyo. Tak ado nan lain-lain. 6 bulan sasudah itu, basobok kawan, "Buya, Buya viral, Buya si viral lah, ko tu urang padusi namonyo." Indak si viral tu, Buya, viral. Viral tu ah. Rupo Buya mangaji di Musajik Rawang tu. Iya kan? Nyo teleponi kami urang dari Jakarta, dari Malaysia. Itulah viral namonyo mah. Jadi diketahui urang wirid Buya ko. A nan ambo curitoan sahari tu parasaian karambia. Itu kabanyakan zaman tu. Iya kan? Awak kalau dapek cobaan, sabar. Sabarek-barek cobaan bagi manusia, alun sabarek cobaan karambia. Nah, itu nan ambo uraikan. Sekitar 15 minit tu nyo. Tak lamo kan tu. Ruponyo itu viral. Ah, itulah. Dengan itulah Allah menyampaikan saya ke sini. Iya kan? Apa penderitaan karambia tu? Ah, sehingga di Duri galam. Sia ngaji kini? Buya Karambia. Diundang urang lo ambo ka Mapat Tunggul, Pasaman. Sia ngaji? Buya Karambia. Jadi, urang ko murah tu manuka galam. Memang ya, kalau ananda ya, yang muda-muda ini, ada dapat cobaan di rantau, jan pulang. Saba. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek pirak. Jadi, nan perak tu disapuah mangko bakilek. Panggang lauak tadi makan kami di baliau, wah. Lah baliak-baliak tu indak angin sabalah. Panggang lauak. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, kalau gagal di rantau ko, jan lari pulang. Ya kan? Nah, ya kan? Ya kan? Tapi kalau mancari urang gaek, harus, harus. Masih tetap warga kita datang, selamat datang anak-anak ambo, kamanakan. Mudah-mudahan Allah menyertai perjalanan kita ini dinilai sebagai amal saleh. Amin. Jadi, karambia tu kan arai asalnyo. Arai tu paguno juo untuak pancetak kue mainai. Atau arai. Nan arai ko lai sadonyo jadi mumbang? Ndak. Kalau dapek angin kancang, ruruik rarai tu ka bawah. Ndak jadi mumbang. Kok ado nan tagok tampuak jadi mumbang. Nan mumbang ko lai sadonyo jadi kambia? Ndak. Tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia? Urang maambiak karambia ko, bia di Darek, bia di Rantau, bia di Piaman, bia di Pakumbuah, ndak ado nan batarati. Batangnyo panjek, palapahnyo ka kuduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geleang badan ka suok, balambin tibo di awak. Ado urang manurunan karambia nan jo tali, jo kopa, elok-elok tu. Karambia mudo nyo tanggai. Kok tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah, kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba. Lai dikaluaan urang dari luluak gaca tu? Lai, tapi nyo sulo jo basi runciang tu dah tu. Nyo kubak sabuik tu sabalik, tingga tampuruang tu lai. Lah dingin ari di karambia tu. Dibawo badan ka ateh rumah. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Cito-cito nak masuak kulkas, tapi pungguang ladiang nan dinantian. Kapiang duo badan. Alah barakhir pandaritaan sinan? Lah tajarang di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak ado, pangua namonyo di kampuang ko. Iko jo motor listrik jo gerinda. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir? Sadang aia manggalagak tu nyo rameh urang itu. Badan jadi santan. Lah jadi santan ko, kok lai ka sanang. Kironyo angek, an di api angek. Sadang angek tu nyo masuak lado, sipadeh, langkue, daun ruku-ruku, daun salam, ya kan? Bawang putiah, bawang merah. Sagalo langkok-langkok lah. Ditahan sasakik tu. Labiah-labiah angui-angui kanai lado. Lah manggalagak, lah baransua harum dek bumbu tadi, urang masuakan ikan, dak urang masuakan dagiang, ko ndak ayam. Abih ko lah masak, iya kan? Ah, kato urang batanyo, "Ni, harum bana samba Uni, a Uni gulai, gulai ayam." Lai ado tasabuik karambia tadi lah. Inyo nan maubah warna, inyo nan malamakkan raso, tapi namonyo ndak ado. Tapi lai mamanggoknyo, indak, sampai kini kok ka marandang, sato lai nyo ndak ado mantap. Ya kan? Lai ka namuah panyerak onde-onde se, inyo suko nyo. Ya kan? Ah, kini batanyo ambo dulu ka apak-apak, ibu-ibu, ka nan mudo-mudo, weh. Ka lai sehat se, yo? Alhamdulillah. Ma nan tuo lamang jo onde-onde? Ambo tunjuak se lah, yo. Bisuak tanyo lo ka urang. Oh, onde-onde lai, nyo bulek-bulek ketek, nyo pi lah bauban. Lamang lah sagadang tu, babaduang je nyo. Babaduang je baru. Jadi, istilah putus asa tidak, ah. Saya yakin kamanakan ambo, anak-anak ambo, sabagai dua anak, saya banyak. Dua anak ambo dan anak ambo anak. Ah, itu tambah banyak. Iya kan? Kalau lamo aja sekolah. Lamo kata. Iya kan? Jadi semua kita ini harus tahan, ameh tahan uji, perak tahan sapuah dalam berusaha. Asal kita belum mati, rezeki pasti diberikan Allah. Itu harus yakin kita itu. Jangan berubah akidah. Setelah kita bersyukur ke Allah setinggi-tingginyo, kemudian kita bersalawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Walau amal kito bakurang-kurang, Pak, kita harap dipertemukan oleh Allah dengan Nabi Muhammad itu nantinya di dalam surga. Judul ambo dangan tadi, Peran Pemuda Minang, Baa Kito di Rantau. Kan itu. Tadi Selayang lah baliau sabuik. Ya kan? Kalau Cino di nagari awak ko, di ma nyo bumi nyo pijak, sinan tanah nyo cakap bali. Bara sakali jua, nyo jua, nyo bali. Nah, di Padang salah banyak, di Lubuak Binturun tu, tanah nan dibali Cino. Maka barati-hatilah kita, ya kan? Ah, kalau dahulu awak urang Minang ko, di ma bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Maso samaso ado barubah, walaupun ndak mutlak. Ado. Di ma bumi bapijak, sinan awak bakoda. Ambo sajak viral ko banyak nan mintak foto jo urang. Foto ciek bia, foto ciek bia. Kan? Ah, itu lo kini masonyo. Tapi buliah kito duduak bakisa, tatap di lapiak nan sahalai. Buliah kito tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Jati diri kita sebagai orang Minang, di mana pun kita tinggal, ndak boleh hilang. Alhamdulillah, kalau masyarakat Pariaman ko ndak ciek-ciek maundang boleh. Kalau ateh namo nan gadang organisasinyo kan PKDP. Ha, halal bihalal patang ko tu ka Bengkulu. Tu ketua PKDP tu sahari tu urang nan punyo mobil San tu, Pak Hasan Basri namo baliau. Ya kan? Ha, tu jo pesawat ka Jakarta lu, ha, baru ka Bengkulu, transit ka Bengkulu. Karano ndak ado pesawat dari Padang ka Bengkulu, ka Jakarta dulu. Ha, tu halal bihalal tu diadoan di tapi lauik. Ado lah tampek khususnyo. Nah, ambo diangkek jadi anggota PKDP penghormatan. Dibuek baju batiak ciek merek PKDP tu, diagiah lo kain saruang ciek. Jadi asa urang Pariaman maundang ambo mangaji, atau ambo pakai baju tu. Tapi kini lupo ambo. Kain saruang ciek, ha, tu baju batiak PKDP ciek. Kemudian di Medan, ateh namo PKDP, tapi surang-surang mambiayainyo. Haji Sudirman, nyo mambuek musajik, nyo buek namo musajik tu Sudirman. Tu di Binjai tu. Urang Piaman, ateh namo PKDP jo. Ko insya Allah ka Kurinci. A nan berkesan di ambo urang Pariaman ko, Pak. Wirid sarupo iko, Pak. Nyo bainfak tu basironcek. Dari urang sumando awak 5 juta. Iya kan? Ah, kalau ka Pariaman nan ambo wirid, ya kan? Itu musajik ko, diagiah tenda di lua. Ah, sinan wirid. Ka ma ndak, eh? Ka Sungai Sariak Malai, ka Sungai Sariak Ujuang Gunuang, ka Sungai Sariak Tujuah Koto, ka Bisati, ya kan? Ka ma ndak? Padang Sago, Lambeh, ya kan? Atau nan jauah kan? Kecek ambo ndak ado jurang di Pariaman ko, akhirnyo di Lambeh ko lah batua. Ado. Banyak. Ah, tu, basidoncek, wah. Jamaah ndak bara, ado dapek pitih, bah. Ah, itulah urang Pariaman ciri-cirinyo. Mudah-mudahan ini tidak hilang selamanya. Walaupun lamo iduik di rantau, dan itu dikananyo. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo. Rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Maka jati diri kita sebagai orang Minang tetap dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Buliah kito duduak bakisa di lapiak nan saalai, tagak bapaliang di tanah nan salingka. Sabab anak bujang ko, itu kan remaja bahaso Indonesianyo. Di awak di Minang anak bujang. Anak bujang ko tabagi tigo, nak. Nan partamo bujang langkisau. Iyo kan? Atu nan antak wabah itu tu mah. Iyo kan? Ah, bujang langkisau tu. Ati sasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Urang minuman urang satalua, ah, dinyo minuman kareh. Urang diisok urang rokok, dinyo ganjo, narkoba. Ndak tahu tu doh, membunuh masa depan. Mati secara pelan-pelan. Ya kan? Ah, ini kita jauhkan ini. Di agamo tacacek bana, di adat baitu pulo. Ndak ado. Sebab itu merusak. Ya kan? Merusaknya itu adalah masa depan kita, baik masa depan jangka pendek di dunia dan masa depan jangka panjang di akhirat. Sekarang bapak-bapak yang telah punya anak muda, ya, ya kan? Tainda se anak awak dari narkoba ko di tampek nan rami ko tingga, itulah keberhasilan orang tua, lah tamasuak keberhasilan. Sabab ndak ciek-ciek doh, Pak, lah marambah ka kampuang-kampuang. Ndak ado. Karano nyo ndak para jamaah, indak apo. Ado urang nan manggaleh itu. Ha, cubo bayangkan. Kadang-kadang tungkek mambawo rabah. Iya kan? Nah. Urang nan berkompeten untuk manangkok itu, inyo nan manggaleh itu. Iya kan? Apo caronyo? Iya kan? Jadi, kalau kito ndak berhati-hati, anak-anak mudo ko, iya kan? Kita harus memelihara diri kita sendiri, jangan terlibat itu. Iya kan? Nan kaduo, bujang parisau. Iya kan? Urang pangajian, urang, ya, mempelajari Islam secara khusus, apakah itu memuliakan mayat, memandikan mayat, menyelenggarakan mayat, ya kan? Urang takziah sagalo macam, baco Quran, wirid Yasin, ah, nyo malagu jo gitar, lagunyo Gereja Tua. Ya kan? Atu bujang, ah, namonyo? Bujang parisau. Ah, dulu namonyo bujang pagurau. Ya kan? Siang malam, ah, itu ndak tantu arah sajo jalan tu. Urang salat subuah, anyo maelo anjiang. Jan terlibat. Ya kan? Tetap jati diri kita. Walaupun ada ananda yang telah lahir di sini, tapi asa kampuangnyo dari Pariaman. Ya kan? Kenapa nama kampung kita itu Pariaman? Urang gaek awak dulu tu kan banyak mempunyai ilmu, apa namanya, tasawuf. Ya kan? Jadi dari jauh nyo bisa memantau. Pari itu kan termasuk namo ikan, kan? Ado ikan pari. Biso ndak? Biso. Apo mangko dikaikan jo aman? Pari aman. Dek hebat-hebatnyo, sagalo pari-pari nan ka datang ka kampuangnyo tu, bisa nyo pinteh sabalun anyuik, nyo ambek sabalun datang, namo sileknyo Ulu Ambek. Itu hebatnyo urang Padang. Ya kan? Kalau bahasonyo iramanyo, irama, sayo batuka jo Bukittinggi. Jalan di Pariaman labuah jo. Ya kan? Basalahan-basalahan tu, basalahan bana raminyo. Itu bahaso Bukittinggi itu jo. Basalahan. Ya kan? Ah, cuma iramanyo nan babeda. Kalau iramanyo, bahaso Pariaman, Pak, iyo memang sangaik lawak seluruh bahaso Minang. Ambo diaja dek Buya Bagindo Militer, kan urang Pakandangan tu. Kalau namo bulan Arab ko di urang Pariaman, nan lahia di Pariaman. Pariaman, gadang di Pariaman. Itu namo bulan Arab ko tigo sajo sabuiknyo, Ustaz. Tu kato inyo sajo. Muharram, Sapa. Muharram. Ndak Muharram dah, Muharram. Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak. Salang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Anak lahia Jakarta, ndak pandai tu. Jadi, kalau lah bulan Rabiul Awal hari, kopi sekolah, "Hati-hati, anak, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa." Ah, kalau cak itu tu ndak tahu urang Piaman. Beko lah talamaik cucunyo tu, ado urang malinteh, nyo lantak dek cak, mati ang kanai lanji. Mandanga lanji, beko urang tahu. Ambo tamui, "Jo, di ma Jo mudiak?" "Awak ka taji, cek, duo-duo mah, cek." Ah, kironyo manggaleh sate, ndak nyamun ni mau piti ambo. Jadi, ditiru se bahaso daerah cici. Dapek awak copek, dapek kawan. Urang sukonyo kalau bahasonyo tu ditabuik. Iya kan? Tapi urang nan mangarati. Kalau ndak mangarati, jadi panyakik. Ah, tu contohnyo. Urang Payakumbuah kan banyak manuka bahaso ko jo o, tapi ndak sadonyo doh. Kalau makan, tatap makan. Nah, ndak mokan doh. Tapi kalau paneh, iyo poneh. Ya kan? Jadi dulu nagari awak ko kan pernah dijajah Japang. Bara lamonyo, 3,5 tahun. Itu marasai urang awak dijajah Japang ko. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Balando, kalah-kalah Balando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Itu marasainyo iduik. Masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Nan kecek urang galeh kalamai, urang awak juo. Boli lawan. Jo basonyo. Iya kan? Ah, kecek Japang ko, ndak tantu nyo sakumbu ko doh. Nyo angkek kalamai, kalamai dulu jo kalupak batuang, baru tungkuinyo dalam plastik, kan. Korewak nadeska. Iko apo nan ibu jua ko, bahaso Japangnyo korewa. Ah, kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh kan. Ado nyambuang bahaso tu. Nyambuang. Amun itulah urang khutubah bahaso Arab. Nan mandanga urang awak, khutubah bahaso Arab, kan ndak ngarati urang. Amun itu jadinyo. Kan ado yo masajik-masajik kini, nan mampartahankan khutubah bahaso Arab, deh. Ya, khutubah ayam. Sabananyo ndak khutubah ayam. Nyo nan nyo baco tu di buku tu, fi kulli ayyam. Pada tiap-tiap hari, itu artinyo. Dek urang awak ko ndak mangarati bahaso Arab, khutubah ayam, cek. Fi kulli ayyam. Itu nyo baco di awal-awal kalimat, "Fi kulli ayyam." Fi kulli ayyam. Pada setiap hari kita harus memuji Allah dan berselawat kepada Nabi. Dalam setiap hari kita beriman dan bertakwa. Itu sajo nyo ulang di Jumaik nyo. Sontak, paniang Japang tadi tu berang nyo leh. Lain inyo, lain tu urang. Bagero kecek Japang, so berang, tu lah berang nyo. Urang Payakumbuah tu ndak cameh, kan? Ndak bagulo doh, wan, basoka. Ni saka apo nyo tu ndak gulo, kan? Kemudian, siapakah pemuda yang harus kita tiru? Pertama yang akan kita tiru di zaman Nabi Adam namanya Habil. Di zaman Nabi Ibrahim, Ismail. Kalau ananda meniru itu, ke mana pun ananda akan selamat. Bagaimana Habil itu? Nabi Adam ini, bapak-bapak yang terhormat, itu ndak punyo mamak rumah, ndak punyo sumando. Ba mangko itu, beliau langsung diciptakan Allah dari tanah. Istrinyo dari tulang rusuknyo. Apa curitonyo? Nabi Adam ko kan sorang baru. Ka mano-mano ang sorang. Sia ka ngecek awak sorang kan? Ya kan? Ah, nampaklah buruang merpati tabang. Duo ikua. Ngecek sajo dalam hati, "Ya Allah, andaikan saya berdua seperti burung ini, kan bisa lo kami diskusi." Allah Maha Tahu, karena Allah sudah berencana juga, "Picingkan matamu, Adam." Hanyo piciang mato dek Nabi Adam. Tangilu rusuaknyo sabalah kida. Bukaklah mato baliak. Ya kan? Lah ado se duduak padusi rancak sabalah kida. Lansuang nyo awai dek Nabi Adam, "Jan, kamu belum nikah. Jadi kalian jan diawai-awai sajo nak gadih. Nikah dulu." Ya kan? Ha, itu tahu aja cewek mangek. Batuk baru adanya. Itu je kan. Lalu baru ada itu. Baru ko ndak ado nan ka ditiru perangainyo, cik. Sebab baru. Atau di Pantai Gondoriah. Jadi, ado di pasion urang sinan, nyo aja baru ko bacamin. Pandai. Itu Pantai Gondoriah. Baru tu. Iko jadi kalau lo bos tak baru. Atau batanyo ambo ka apak tadi, "Pak, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Kalau agak 3 tahun lah, Pak." Ndak ado perubahan. Andaknyo baruak ko sudah bacamin, tu nampak badannyo. Apo yang tukang jahit sudah tu, kan? Dah. Ya kan? Di urang preman, tukang jahit ko kalau dari Jakarta kan telor. Sajalai-jalai we tukang jahit di preman. Tibo di Jakarta lah telor je nyo. Di tukang jahit jo telor tu kan itu je nyo. Atu pai nyo ka tukang jahit. Dah, yo, Ruak. Agak baru. Ambo lah lamo baraja bacamin. Iyo buruak bana awak batilanjang ko dah. Satinggi tu karambia nan dipanjek ah. Nyo tonton di urang di bawah, awak ndak babaju, ndak basarawa, nampak aurat awak. Malu ambo satalah ambo caliak di camin, iyo buruak bana awak bukak aurat. Dah, bueklah baju agak duo pasang dah. Dah ado pangana baru tu. Iya kan? Jadi awak sudah mandanga kaji ko, kalau ndak ado parubahan parangai, ka nan baliak lah. Atau samo sajo tu. Karena. Bapak Ibu yang terhormat, jadi setelah Nabi Adam dinikahkan oleh Allah dengan Siti Hawa, ini mungkin juga jadi pertanyaan ya, Pak. Nikah tu kan nan bafungsi wali, wali tu ayah nan padusi. Ayah Siti Hawa lai ado? Ah, sia wali? Jadi walinya langsung Allah, saksinyo malaikat, maharnyo syahadat. Ah, inilah kajian-kajian orang seperti yang Ghazali, Syekh Burhanuddin, ya kan? Bahwa Nabi Muhammad itu sudah ada namanya sebelum tubuhnya ada. Jadi, syahadat nan dibaco Nabi Adam tu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu kato-kato urang tasawuf. Ya kan? Jadi, baliau ndak KB tu, Pak. Tiok baranak kamba. Padahal nyo ndak makan pisang kamba. Kamba tu sapasang taruih. Ciek laki-laki, ciek padusi. Setelah anak ko gadih jo bujang, tantu ibaraik karakok, karakok di ma tumbuahnyo? Di tanah, paliang-paliang manjalanyo ka ma? Ka ateh batu. Makonyo karakok, kalau tak diagiah junjuang, nyo tatap jadi karakok. Kalau sempat nyo manggagai ka batu, atu tambah taniayonyo. Samo jo karakok di ateh batu. Tapi kalau diagiah junjuang, jadi siriah bananyo. Ureknyo nan itam tu jadi merah. Caliaklah urek siriah merah. Jo gagang-gagang. Ditabang batang cumangko, ditabang dengan baliuang basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, dek julai gagang diagiah junjuang, sampai manjadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Kalau lah tibo di carano, basuo siriah, basuo pinang, basuo gambia, basuo sadah. Kalau lah sadonyo basuo, itam kunyah awak atau sirah? Ah, Nabi Adam bapikiran model itu pulo, baa karakok ko nak jadi siriah. Batanyolah baliau ka Allah, "Ya Allah, anak saya sudah dewasa. Yang laki-laki sudah patut beristri, yang perempuan sudah patut bersuami. Siapa istri dan suaminya, ya Allah?" "Adam, engkau itu kan saya beri selalu anak kembar. Satu laki-laki, satu perempuan. Karena orang lain tak ada, maka anakmu itu saja dinikahkan. Engkau lebih ringan lagi. Ndak ado urang ilang, ndak ado japuik." Nyo awak tu kaduonyo. Untuang Nabi Adam dulu. Mako galak, Pak. Oh, pariuak bana. Jadi, Qabil adiak kambanyo si Aklimah. Habil adiak kambanyo Labudda. Jadi, Habil harus kawin jo kakaknyo. Adiak Habil, adiak Qabil. Si Qabil harus nikah jo kamba si Habil, jo adiaknyo. Ayo, bapasilangan. Jadi, partamo-partamo tu patuah si anak ko. Takana dek Iblis, sadang ayahnyo nan nabi, lai bisa den gelincirkan. Apo lai anaknyo? Nyo dakek dek Iblis, "Bil, ndak mancik mato ang?" "Baru tu, Pak." "Adiak ang rancak untuak si Habil. Adiak si Habil ko baliang je. Untuak ang namo." Kalau tibo di konsen, baliang kan pacah sakaco. Tapi urang ndak ado nan baliang. Allah mangecek, ya kan? "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Ndak ada yang seindah kita ini, Bapak Ibu. Makhluk manusia adalah sebaik-baik kejadian. Taqwim itu akar katanya qawwama yuqawwamu taqwim. Lahir batin manusia ini ciptaan Allah yang paling baik. Jadi, kalau manusia jangan ado awak bapak-bapak mancacek-caceknyo. Ya kan? Ciptaan Allah yang paling baik. Itulah manusia. Ndak ada yang jelek. Allah menyatakan taqwim. Ayah ang ndak adil tu, mintak lah ka inyo. Maso dipatukan. Hanyo pai ka ayahnyo se. Ya. Padoan, catering lah pasan mah. Kan? Tenda lah tapasang. Ya kan? Kayu di rimbo lah ditabang, kayu di pagu lah disusun, ya kan? Lah ditinggang lo ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Diisap-isap kanari, dibilang-bilangkan malam, lah tibo ari pernikahan. Nah, si Kabil dah. Tapi ayahnya seorang nabi, Pak. Hatinyo lapang. "Tunggu ya, Nak, saya kadukan ini kepada Allah. Ya Allah, dak amuah anak ambo tu, ya Allah. Baa solusinyo, ya Allah?" Allah ni kan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Boleh, tapi ada syarat. Apa syaratnya, ya Allah? Suruh anakmu berkorban. Rasonyo iko kito carito sasuai pulo. Cubo dipikia haji. Ya kan? Nan si Qabil karajonyo batani. Ado lado, ado tomat, ado antimun, ado buah-buahan lain. Ado kacang, ado kuini. Ya kan? Si Habil tu nyo mamaliaro taranak, ado jawi, ado kambiang, ado kabau. Ah, jadi korbannyo beda. Korban alun didabiah, sia ka mamakan? Ah, disuruah dek Allah malatakan ka ateh dataran tinggi. Tandonyo korban ditarimo, manggalegar petir, iduik api, tabaka korban tu. Ah, tu tando ditarimo. Curitonyo bisa Apak liek bako, jo ibu-ibu, anakku remaja-remaja, dalam Surah Al-Maidah ayat 27. "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq, idh qarraba qurbanan Fatuqubbila min ahadihima. Telah engkau baca kisah putra Adam yang sebenarnya, Muhammad, kecek Allah ka Nabi Muhammad, bahwa dua putra Adam itu, Qabil dan Habil, saya suruh berkorban. Fatuqubbila min ahadihima. Saya terima korban yang satu. Walam yutaqabbal minal akhar. Ambo tolak korban nan ciek, ndak tarimo. Nah, ini hati-hati, Pak. Ini akan berlanjut sampai hari kiamat. Korban urang Islam ko ado nan ditulak dek Allah. Karano ndak ikhlas. Ya kan? Jadi hati-hati, walaupun kita ikut berkorban, perbaiki niat. Niat si Kabil lah dia. Supayo dapek nikah jo si Aklimah. Si Habil niatnyo tatap karano Allah. Nyo carilah dek si Kabil ko jawi nan rancak. A bedanyo di apak-apak, di anak bujang, nan lah mangenal anak gadih, a bedanyo jawi rancak jo anak gadih rancak? Lah salamo ko kalian jadi urang bujang. Minumlah den ciek deh. Minumlah. Ambo, ayah ambo dulu mambuek rumah untuak adiak ambo nan padusi. Itu jawi tu bajua. Baliau taranak jawi, tapi indak jawi sarupo kini, indak jawi simental tu doh, jawi-jawi biaso. Tajua anak jawi tu, bali tonggak katigo, banam tali. Jadi, nyo tambah tagok di banam tu. Beko tajua anak jawi, bali paran, rasuak, palanca, kasau, laie. Kan itu rumah dulu. Kini ndak ado itu lai. Laie se kini, anu ko, baja ringan. Iya kan? Ndak pakai kasau lai. Iya kan? Antah nan ma nan santiang urang dulu. Urang kini tacirik dalam rumah, ya. Urang dulu apo itu? Ka tai, kan? Ayo cirik tu jauah. Ya kan? Jadi, jawi rancak ko nan diaja ayah ambo ka ambo, yo. Partamo, kaniang kapalonyo ko busuang. Tanduaknyo ndak labiah dari sajangka, kalau jawi jantan tu. Gajembeang di bawah nan ka didabiah tu, panjang. Kemudian, kuduaknyo sibaka namonyo, tinggi, manggeah nyo bawah jalan. Ya, taraso. Bakalaso. Bakalaso. Kemudian, badannyo malaua, dagiang pahonyo batumbuang kalua sarupo bola, kemudian ikuanyo panjang talepai ka tanah, kukunyo tunggang lah. Ndak layah lah. Sudah tu nan ka muko, sungu, botok, bibia lebe, makan cama. Nan tigo tu se lah, kalau diapa sadonyo ko payah lo. Ciri-ciri jadi jawi rancak untuak korban, sungu, botok, bibia lebe, makan cama. Sabab nan diarokan dagiang. Dagiang. Tapi kalau urang sungu, botok, bibia lebe, makan cama, maleh urang tu maleh. Kalau gadih rancak, cirinyo, Pak Ustaz, ko standar Minang, yo. Ndak ka barubah, Piaman jo Darek. Standar urang Minang gadih rancak tu, partamo nan dicaliak anak gadih ka calon awak ko ka mukonyo. Mako dikaji sajak muko tu. Anak gadih rancak tu di Minang, mukonyo pauah di layang. Bibianyo tipih asam saulek. Iduang co dasun tungga. Ba dasun tungga tu antaro pesek jo mancuang. Kalau mode iduang ayah tu, ko samo jo palapah karambia. Gadang ka ba? Apo ni katuju jo bini ambo nyo? Ko nak ambo, ha? Ya kan? Kulik se itam lah, ya, gagah. Sudah tu alai, bulu mato samuik baririang. Baru pindah ka ateh. Abuaknyo mayang tau. Nan di tangah ndak buliah sabuik. Lapeh se ka bawah lah. Batihnyo co paruik padi, tumiknyo bak talua buruang. Pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria gadih rancak di Minang. Kalau pas dan mode itu kalian cari nan bujang-bujang, wah, ndak ka babini kalian tu. Ndak ado nan cukuik itu tu doh. Iya kan? Ado se caceknyo. Iya kan? Ado anak gadih ko rancak, tapi nyo takuik mambukak gigi, nyo lubah gigi susu dulu, alah lampih gigi. Tiok ka galak nyo raiah bibia tu. Takuik nyo gigi lampih tu nampak. Iya kan? Ha? Ado rancak bana, tapi katiak indak bagarah bau. Tak mau bali Rexona. Ilang se salero awak mancaliak rancak. Iya kan? Kini kan lah ado alat-alat pangharum pailang paluah tu, ado. Nyo lah ado. Hanyo naiak di ateh Transjakarta katiak tu. Naiak, naiak. Jadi, si Kabil nyo cari ambacang nan batambiluak, lado nan lah lapuak, tomat nan busuak, antimun nan bungkuak. Lai nyo tarimo dek Allah? Ndak. Walam yutaqabbal minal ahad. Si Habil nyo cari jawi nan rancak. Badantuang patuik tabaka. Ya kan? Mancaliak korbannyo ndak ditarimo, si Kabil putamonyo. Tantu ndak ka dapek nikah jo si Aklimah. Ati boleh iblis baliak. Jadi manuang awak ko manuang zikir lah. Jan manuang putuih aso. Ya kan, kan ndak ciek saparusi nan basanggua banyak. Ya kan? Baserak-serak padusi kini. Bandiangnyo kini lah satu bandiang lah lapan. Anak ibu-ibu ndak maizinan lakinyo bini ciek. Apa nasib padusi nan lain? Iya kan? Nyo makin lamo makin kateh, Bapak. Itu hadis Nabi, ndak ambo buek-buek. Salah satu tando hari ka kiamaik, kato Nabi, "Zahabar rijal," laki-laki banyak mati. "Wa tabaqan nisa," padusi banyak jadi jando. Nan kamatian laki jo tu. Alun nan gadih, alun nan perawan tua. Iya kan? "Hatta yakunal khamsina qayyimun wahid." Sehingga puncaknya nanti lah hampir hari kiamat, 50 padusi, ciek laki-laki. Entah per RT tu, entah per a. Ado nyo jalian per tu di Nabi. Ana 50 padusi tu nyo parabuik laki-laki nan ciek. Ko laki den, ko laki den. Tak pandai tagak nan laki-laki. Atu lah hampir hari kiamat. Kini lah ciek lapan. Lapan padusi, ciek laki-laki. Jadi kito laki-laki ko harus babini duo, Pak. Lai buliah, Ustaz? Di dalam ayat buliah, di binian atau buliah? Ayat Allah ado bunyinyo. Ni picayo? Nah, dalam baco. Iko liek surah An-Nisa, rumah ni. "Fankihu ma taba lakum minan nisa," maka nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu dan kamu suka dengannya. Nikah tu kan itu terjadi, ya. Suko, lah samo bakanai ati, batamu rueh di buku, saukua batuang ka janjang. Jan beda, weh. Batapuak sabalah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna." Duo. "Wa tsulasa." Duo. "Wa ruba'." Tapi Apak jan galak tu. Ayat tu alun salasai. Ado ujuangnyo. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka bisa adil doh, tangguang jawabnyo barek di akhirat nanti, fawahidah. Ciek sajolah. Bia Siti nampak ciek sajolah. Apo lai bagitu? Apo lai Sutan. Sabab ambo tanyo jo Buya Lenteng tu lo, nan ayah lagu itu Siti. Nan di bawah itu nan ayah lagu Siti. Nah, itu nan nomor satunyo. Ciek sajolah, kalau ndak ka talok, ha? Manusia ko kan cadiak, Pak. Ustaz, baa lo manantuan adilnyo, kok ndak dicubo. Kan iyo lah, iyo. Ndak dicubo, Pak, manantuan adilnyo. Saudara kawan tu lah. Ndak pitih den kabin. Tujuah bini kalian, bini lah. Maju. Maju, maju, maju. Jadi, inyo tamanuang si Kabil ko, iblis tibo. Babil, korban ambo ndak ditarimo. Ah, kalau itu gagal lah nikah jo si Aklimah. Iyo. Jadi, baa kini? Iyo kecewa barat. Nyan kecewa barat lo, ado caronyo kecek. Ah, bunuah sajo diang tu. Jadi, iblis itu menggoda manusia itu berentetan. Iya, iya. Kalau dia berhasil nomor satu, nanti bagaimana orang ini sampai teraniaya berat. Itu program iblis. Iya, kenapa ya, Cik Kabil? Iya kan? Tapi dia nyo sampaikan ka adiaknyo ko, "La aqtulannaka, engkau akan saya bunuh." Ah, kato adiaknyo, "Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Abang, abang apo niat abang bakorban tu? Kalau ambo karano Allah. Mungkin ambo ndak manuduah abang, niat abang supayo nikah jo Kak Aklimah. Jadi abang salah niat. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Kalau abang ka mambunuah ambo, la in basatta ilayya yadaka liyaqtulani. Kalau kakanda ingin membunuh saya dengan memukul, dengan pisau untuk membunuh saya, ma ana bibasiti yadiya ilaika liaqtulak. Saya ndak akan membalas. Inni akhafullah rabbal alamin. Inilah keuntungan orang sabar. Kalau Prabowo lo, adiaknyo aja, aja. Ya, aduh, robak awak ni. Jangan sarupo mambunuah bilalang tadi. Tapi dia ndak begitu. Iya kan? Ah, ini tanda-tanda orang baik. Iya kan? Nyo bunuahlah adiaknyo. Setelah terserak darah pertama, adik kandung telah mati, baru menyesal. Ah, itu manusia sampai gini. Kalau lah tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, baru manyasal. Iya kan? Akan dipangan urang mati ko, ndak ado urang mati sabalun itu lah. Ndak tahu dah urang mati ko ka dikubuan, ka dikapani, ka disambayangan, ndak tahu. Oh, palawan lo jo ayah. Ah, nan diaturkan ayah, ndak mau apa? Patuah. Disandang salah adiak ko. Dalam suatu riwayat, sampai 500 tahun manyandang mayik. Disiksa dek Allah dengan siksaan dunia. Pai ka lauik, nyo sorak di lauik. "Kabil, jangan injak kami, engkau pembunuh." Lari ka bukik. Mudah sajo dari bukik ka gunuang. Tingginyo 60 hekto. Nyo ndak paralu naiak busway ka di Jakarta. Nyo lokak sajo busway tu. Iya kan? Ah, jadi sabanta tibo lauik, sabanta tibo di gunuang, langkahnyo panjang. Iya kan? Ah, tu si Kabil tu. Padang badagok tinggi. 60 hekto samo jo ayah tu. Akhirnya dicarikan juga dek Allah. Iyo, Allah ko iyo memang pangasiah panyayang. Faba'asallahu ghuraban. Diutuslah oleh Allah burung gagak yang sedang berkelahi. Mati kawannyo sikua. Ya kan? Nyo gali tanah, nyo banamlah kawannyo ko ka dalam, nampak dek si Kabil. Pantun sakali. Dia dapek pantun si Kabil tu? Memang ndak dapek lah. Awak nyo bahaso inyo. Tapi kok dipindah ka bahaso Minang bisa. Panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi buyuang. Bagurulah nyo ka buruang gagak, baa caro mangubuakan urang mati. Isi curito tu, ah, pemuda jo si Kabil jo Habil tadi sia? Pemuda. Yang satu baik, yang satu tidak. Jadi, ananda tirulah si Habil. Ya kan? Kama pai awak kalau si Habil tu ditiru, ah. Ya kan? Ndak ka ado urang berang ka awak. Ya kan? Samo awak jo batang anau, tapakai sado. Ambo kalau mangaji ka Lintau, Pak. Tanah Data, Lintau Duo. Itu di sinan diagiah urang teh talua pakai niro. Niro pamanihnyo. Abang itu, sinan banyak anau. Ambo tanyo, batanam anau ko, ko indak, Pak. Caliak di apak batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Lai tahu sigai? Nah. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo tu? Iyo. Sagu anau tu, a nan tak bisa dibuek cindua, lompong. Tu ado kalamai nan maretek-retek tu. Sirak lo kayak dia retek. Ya kan? Saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo ambiak ka tali. Tak ado nan tabuang. Lah habih sagunyo tadi, dicampak urang ruyuangnyo. Indak, ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih. Ah, buah atap tu buah anau. Nironyo manih. Bisa rengkair nasinyo. Tu bahaso Piamannyo. Kok diabuih manjadi saka, diparam manjadi tuak, larasan manjadi cuko. Kutiko anau ko diparam, nironyo jadi tuaknyo, haram diminum. Diparam lai tigo malam lai, nyo jadi cuko, buliah lah dipakai lagi. Nah, itulah hebatnyo anau. Iya kan? Lai ka namuah miang. Nyo pakai miang tu, nan talatak di palapahnyo, paguno karabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Jadi, ndak ado anau tu nan tabuang. Itulah contoh alamnyo. Jan kito tiru kacang miang, nah. Lai tahu kacang miang? Duo namonyo di Piaman tu, ciek kacang miang, ciek bio-bio. Babio-bio jo kacang miang tu. Nan banamo bio-bio bagala si kacang miang, supayo nak ingin sarupo urang pulo, manjala di ateh tanah, manggagai ka patak paga. Ya kan? Banyak kacang pakaro kacang, buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah jo jantuang-jantuang mintak digawik. Baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Jadi, babahayo kalau jadi kacang miang. Nah, baa mangko harus co itu awak nan ditiru anau nan ditinggaan kacang miang. Iduik awak ko ndak jaleh, kini awak kan sehat sadonyo, Pak. Iya kan? Bisa sajo baisuak ado warga awak ko maningga. Nan ma nan maningga tu nan basanda di dindiang nan lalok-lalok. Sakali ko Ustaz kamari, baru awak lalok mandanga. Tarati kan? Yo, tanda yo, lapo muncul. Apak-apak picayo ndak awak mandanga kaji ko nyo bisiak jo iblis? Partamo nan dibisiakan iblis tu, kok lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak taguah. Ustaz tu mangaji, awak lah lalok. Tapi ndak baa tu, pado maota. Kalau maota malimpik galambang, kalau lalok, kalau itu sia, ambo nan takuik ka maele. Karena baju. Ya, kalau nak makan jariang lah tadi. Kalau indak amuah mato lalok, cari kawan tampek maota. Kok panjang nah kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Bisikan iblis nan situ. Jago sadang mandanga kaji. Tapi ambo agiah kalonggaran. Ndak baa doh. Ado ndak jamaah nan datang dari rimbo, warga Jakarta, barasal dari tadi? Ladang Rimbo. Ah, Ladang Rimbo. Ado ndak nan datang kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Kalau ado, buliah pulang. Ndak baa kan, ya, Bro? Bab itu, dasarnyo hadis Nabi, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang membenci sunnahku atau maalang-alangi urang sudah nikah, indak golongan ambo. Ambo takuik kalau awak Nabi. Ndak ado doh. Urang ko tadi manyangko kaji ko kok 15 minik. Kiro kaji ko panjang. Kok 15 minik, kok pulang lai. Kiro ustaz ko panjang kaji. Nyo malu lo ka kalua. Iya kan? Tapi nyo lah manyumpah dalam ati. Ustaz selera. Jadi, kalau tanyo je lagi, kiro panjang kaji. Iya ndak ado doh? Kalau ado, buliah pulang. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, bialah inyo katua ladang rimbo, kito sorak-i baru nikah tadi. Jan kalua dah. Labiah nan talambek datang, jan kalua. Dari ma pangka kaji tadi, Pak Ustaz? Tanyo sajo ka kawan. Pangkanyo carito kurban di zaman Nabi Adam. Ha, kini lain ndak takantuak doh? Bisa ditambah saketek lai. Sudah tu, pemuda yang bernamo Ismail, anak Nabi Ibrahim. Nyo carito lamo saganyo, Pak. Cuma mungkin ustaz maidangan babeda-beda. Iya kan? Babeda-beda. Semenjak urang di pasa, maunggok tu ah. Maunggok, ya kan? Maunggok tu beda-beda, Pak. Galeh tu je nyo. Acara maunggok jo ka. Beda-beda tu, ndak bisa ditiru-tiru. Sarupo ambo ditiru Pak Zainuddin tu ndak bisa. Ditiru Ustaz Samad ndak bisa. Nyo lah nyo agiah dek Allah. Ha. Sarupo sia nan di Pariaman mudo kini baru. Lah, ayo. Lain lah tanaknyo dinyo. Jadi itu paragiah Allah. Paragiah Allah. Jadi Nabi Ibrahim jo Siti Sarah lah manikah 75 tahun. Alun dapek keturunan. 75 tahun, Pak, ndak 75 hari doh. Tamanuang-manuang lawek e sore hari. Ya, didakek e lah dek bininyo Siti Sarah. Bang ko tamanuang nah jojo. Di ma gajah manyubarang mangko kagu aia di bawah. Nyo uruik-uruik lakinyo tu. Jadi ibu-ibu itu lo, namo-namo laki, ya. Kalau ado suami tamanuang-manuang, jan dipadia, ya. Dakek-i uruik-uruik. Ya kan? Tanyoan, a nan nyo manuang. Kito lah gaek-gaek, alun dapek keturunan. Ambo berkeinginan sorang sajo jadi anak laki-laki untuak jadi nabi. Ndak mungkin tu doh, Jo. Awak lah lamo keropos, menopos. Ya kan, ndak mungkin awak hamil. Tapi awak caliak, urang sagaek Ajo ko, dek badan sehat, babini we jo nan mudo. Ya kan? Hamil bini. Abialah ambo bakorban untuak Ajo. Korban a? Korban perasaan. Kalau malu Ajo malamar, ambo tukang lamaran. Sia nan ka dilamar jadi bini ambo nan kaduo tu? Nyo ibaraik kambiang, Bapak. Lah dipaga pucuak parancih tu, ah. Hanyo panyek di kambiang paga. Kini pucuak ko nan manjulai kalua. Lah panyek-panyek. Iya kan? Titiaknyo tampuang, gatahnyo palik. Iya kan? Pailah Siti Sarah ko malamar Siti Hajir ko untuak Siti Hajir ko anak angkek Nabi Ibrahim, Bapak. Ko pelajaran ciek lai ko. Kalau ado apak pakai anak angkek, nyo lah gadih, kanai ati apak, buliah nikahi. Tapi jan dizinai, nikahi. Nan tak buliah anak tiri jo anak kanduang. Iya kan? Tibo di rumah Siti Hajir tu, nyo kan urang Mesir. Nyo lamarlah dek Siti Sarah untuak istri nan kaduo dek suaminyo. Nyo lamar jo baso Mesir, indak lah dapek dek ambo. Kito pindah sajo ka baso Piaman. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti. Kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah haru ambo banakan. Ajir, mau ndak kamu mandampingi ayah angkatmu manjadi isteri yang kedua? Habis itu sajo Siti Ajir tu. Itu tando apo tu? Kalau ado anak gadih apak, itu-itunyo, ka dinikahan, itu sampai nyo, tando apo. Tapi kalau nangih nyo indak tu. Ya kan? Nikah Nabi Ibrahim jo Siti Hajir ko, nyo ulang doa lamonyo baliak. Apo doa lamonyo? Diturunkan dek Allah doa-doa Nabi Ibrahim ko manjadi ayat Quran. Bisa apak baco dalam surah As-Saffat, ayat 100 sampai 111. Apo nan dibaco dek Nabi Ibrahim tu? "Rabbi habli minas salihin." Iko nan pangka tu. Dari embrio yang akan menjadi lembaga, lembaga akan menumbuhkan batang, batang akan menimbulkan dahan, dahan akan menimbulkan ranting, di sela ranting akan timbul daun, daun akan mengeluarkan bunga, bungo manantang jadi putiak, putiak manantang jadi buah, buah manantang jadi ranum. Ya kan? Rabbi habli minas salihin. Jadi, mintalah ka Allah anak saleh. Jan anak jadi pejabat, jan anak kayo. Kalau dapek anak saleh, Pak, manggaleh nyo, ndak ado nyo ka mangicuah urang bali. Kok jadi pejabat nyo ndak ka korupsi doh anak saleh. Tirulah Nabi Ibrahim. Ya kan? Minta ka Allah anak saleh. Kami nan bujang lai buliah baco doa tu, Ustaz? Alun, babini giliran tu. Tu minta anak saleh tu, bini ndak tu. Babini tu. Lahialah anak laki-laki, indak tangguang gadang ati Nabi Ibrahim, disampaian ka isteri tuo. "Sarah, anak kito lah lahia, Diak." Ibu Sarah ko manangih, galak, tapi pencok galak. Karano suami ka dapek anak, anak dari rahim isteri nan kaduo, itulah ka batambah sayang ka sinan lai. Iya kan? Nah, padahal ketika mancari awak, itulah perempuan tu perasaan. Allah Maha Tahu, "Ibrahim, suruh istrimu yang muda ini pindah bersamamu ke Makkah." Jauah tu, Pak, dari Palestina ke Makkah. Itu baa biayanyo sinan, itu takdir ambo, kecek Allah. Makkah tu alun baurang lai tu, Pak. Tu bara urang tu. Jadi uni urang lah, itu kota kuliah. Ditampek di sinan di lembah yang pakai batu gersang, ndak ada kayu, air sedikit. 3 hari se Nabi Ibrahim sinan, lah disuruah barangkek dek Allah ka Palestina. Baliau mambalakang ka istrinyo, pinyo manangih, ka maninggaan istri mudo jo anak masih bayi. Tapi Siti Hajir ko apo batanyonyo? Daim. Daim. Daim ka Palestina kini taragak jo kakak atau badakwah, cuma ko galak. Badakwah kan dia bapotong-potong. Dah, urang awak, oh, dah Ibrahim, dah. Daim, dah. Ya kan? Kalau induak ambo, ndak ado maimbau wan ajo tu ka ayah. Bamasak nasi, oi, makan lai. Tapi sambilan anaknyo. Bagaimana caranya? Imbau, oi, Din. Ambo disuruah dek Allah berdakwah untuk membantu Nabi Lut. Jadi, duo nabi samaso tu, Pak. Di Nabi Lut ko, Pak, di umat Nabi Lut tu rato-rato LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. LGBT. Kalau bahaso Minang, LGBT itu dah ada. Laki gapuak, bini tinggi. Berarti, oke. Tapi tibo Nabi Ibrahim sinan, ndak ado urang tu patuah tu, Pak. Tatap nan padusi ingin balaki jo urang padusi, nan laki-laki ingin babini jo urang Ndak amuah disuruik lai. Datang malaikat nan ka maazab tu manyamarnyo sabagai laki-laki ganteng. Hanyo mintak tu ka Nabi Lut dek urang. Kami ndak katuju anak padusi engkau tu, agiahan tu bujang-bujang tu. Nabi Lut cameh, kok nyo rampok. Malaikat tadi, kami ndak urang, kami malaikat. Kami lah disuruah dek Allah maazab. Pindahlah engkau malam ko jo Nabi Ibrahim, ya kan? Nagari ko ka ambo baliakan, tapi isteri engkau ikut kena azab. Bab itu, nyo agiahan LGBT tu. Bini Nabi Lut tu. Jadi dunia ko ndak rapek bak kato awak tu, Pak. Nabi awak, sayang Allah ka awak, bini ndak manunjuang awak. Awak nan kadang-kadang kan itu rumah tanggo, pitih dapek, rumah lah tabuek, pariuak tirih. Pariuak tirih, Pak, bini ko gilo bautang lah. Mixer-nyo utang, magic jar-nyo utang, blender-nyo utang, rice cooker-nyo utang, magic jar-nyo utang, vacuum cleaner-nyo utang. Ko urang manuntuik ka awak. Itu bini galaji bini. Mambuek utang tu awak tu. Jadi di dunia ko, kata awak, Nabi tu ndak bisa. Ya kan? Jadi, pabilo Nabi Ibrahim baliak ka Makkah, setelah anak baliau baumua 11. Sabar ndak wanita yang bernama Hajar itu? Sabar, nak. Itu nan akan kalian tiru. 11 tahun awak isteri mudo ndak dicaliak-caliak dek. Kebutuhan apa saja kita membutuhkan. Tapi suami ndak pulang. Kok Hajar dari Sungai Genggiong tu, ah. Lah lanyah kantua pangadilan lamo mangadu laki tu. 11 tahun ndak pulang. Carai tu nyo lai. Ya kan? Ndak ado batalua ya, Mang. Jadi, Siti Hajar tu wanita ulet. Wanita tawakal, wanita tabah. Ndak ado nan kodoh, jurumudi maju, supayo anaknyo bisa jo gadang makan. Bisuak Nabi Ibrahim pulang, diajak anak ko mampelok Ka'bah. Santiang nyo tukang, Pak. Samalam lalok jo anak lo, nyo suruah dabiah dek Allah. Iyo dari Allah ko. Nyo mimpi ko, Pak. Ndak parentah langsuang tu dalam mimpi. Rupo mimpi Nabi ko, iyo mandakek ka iyo, Pak. Kalau awak bamimpi, jan picayo lah, Pak. Urang pabuntuik, pasti itu tu mimpi. Malam kaduo itu jo mimpi, malam katigo itu jo baliak. Disampaikan ka urang rumah lah. Sabab anak ko kan baduo punyo. Si Muncak mati karambau, ka ladang mambawa ladiang, luko lah paho kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang mangko ndak runtuah dek ado aua, aua mangko ndak taban dek ado tabiang. Batu Jir, bamimpi abang lah tigo malam. Disuruah dabiah anak awak tu. Mungkin mimpi ko bungo lalok, mungkin bang kacimpuang ko nan mandi. Caliak lah dulu. Tu dio lo kecek isteri ko. Awak danga mandanga, mah nak karamak dek awak tu dah. Iya kan? Malam bisuak barulang nyo mimpi ko. Ado sampai ka anak. Nyo carilah kato-kato nan paliang rancak dek Nabi Ibrahim. Dek rancaknyo kato-kato tu manjadi ayat Al-Quran. Katonyo ka anak, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah melihat dalam mimpi, nak, anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak?" Kok anak awak, Pak, barana ka sayang ka awak, kok duit tu, kan? Rupo ambo lah jadi seperti, Pak. Jadi, ayah mamimpi tahun kini, Pak, nak, samo jo Nabi Ibrahim, untuk korban tahun kini, Pak, ni mungkin didabiah kecil. Dagiang. Mungkin nyo ndak ka berang, kamu ndak ka bangih, nyo. Cuma nyo baliak, betong, kan. Ayah kali ragu. Umua ayah lah 71 tahun lah, tapi mati. Ado mudo baru, cukuik ayah sajo dah habis, Pak. Aja, Pak. Tadi je, Pak. Iya kan? Ko pun elok lah labiah untuak korban. Ya kan? Tapi lai tadabiah anak ko ndak? Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, istri sudah mengizinkan, Nabi Ibrahim sudah bulat tekadnya menyembelih anak, Ismail sudah mau. Aslama wa tallahu lil jabin, lah dilatakan kuduaknyo di ateh batu, lah diangkek daguaknyo, lah dirasoan pisau tajam indaknyo. Ganggang sapadi kecek urang awak, urang awak tu istri padi. Antah bara nan ganggang sapadi. Pokoknyo ganggang sapadi, pisau ka tibo di lihia, wa nadainahu ayya Ibrahim. Kami bernyeru kepada Ibrahim. Qad sadaqatar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin. Sungguh engkau memang patuh kepada saya, Ibrahim. Istrimu patuh, anakmu patuh. Kamu lebih cinta kepada saya daripada cinta duniamu. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini hanya sekedar cobaan. Ternyata kamu mau. Kamu tidak akan saya biarkan menyembelih anakmu, Ibrahim. Jadi, baa korban ambo, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Saya tebus anakmu dengan kambing besar. Didatanglah kambiang gadang dari surga. Mujua lai dituka jo kambiang. Kalau indak, tapaso mandabiah anak tiap taun. Iyo, kalau lai patuah tu nyo tu, Ismail. Kok awaknyo dabiah? Indak baruntuang, ha, jadi manusia. Manusia. Nyo haragoi dek Allah. Itu cobaan sabananyo. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kami tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh orang mukmin nan ka datang. Inna kadzalika najzil muhsinin. Ikolah pambalasan kami ka urang nan babuek baiak, nan patuah ka kami. Salamun ala Ibrahim, salamat engkau Ibrahim. Innahu min ibadinal mu'minin, sesungguhnya Ibrahim itu hamba kami yang benar beriman. Jadi, jamaah nan mandanga malam kini, korban bisuak, kan awak taruih dianjurkan menghadiri, hadirlah ka sinan. Kalau di tampek ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, itulah, kalau dibawa jawi ka lapangan. Sapi nomor 1 akan disembelih lagi. Anggotanya itu, itu, itu.